E tino mānukanuka ana ngā tāngata o te moutere o Matakana ki te oranga o tō rātou moutere i raro i te ture takutai moana. I mua rātou i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i Whakatāne, ā, e kī ana rātou, ko rātou ngā kaitiaki motuhenga o te moutere, hei aha mā rātou te ture takutai moana. Anei rā anō a Rapaera Tāwhai. Ko ngā tai whatikino i waho o Matakana. Kia mau pūmau tonu mātou i wā mātou nei mana motuhake ki tō tātou nei moana. Koina. Koirā tā Ngāi Te Rangi ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti i te rā nei. Hei tā rātou, kāre te ture taha moana mō te aro ki tō rātou mana motuhake, ki tō rātou Takutai moana. Ko wai rātou te mea mai ki a mātou, ko wai koutou? Koinei te tino āwangawanga ki a mātou. He mea anō, ko wai rātou te mea mai ki a mātou kia pēnei, koirā tō rohe, koinā tō rohe, kai a rātou te, mea mai rātou kai a rātou te, Te tikanga, ngā ture pai mō te Māori, engari te mea mai mātou, kao. He nui rawa wērā, wērā take mō te, mō te whai atu o Ngāi Te Rangi ki te, ki te whakamana i a, i a, i tō, i tō mātou takutai moana. Koirā anake tā, tā mātou. Ko tā ngā iwi e tū ana kei te tāmia rātou e te ture, ka mutu he nui rawa te utu ki te haere ki te kōti ki te pakanga mō ō rātou taha moana. Ko te hiahia kia whakahokia mai te mana o te moa, takutai moana ki, ki a mātou, ā, ehara i te mea ki a Ngāi Te Rangi anake, ā, engari kia whakahokia mai te mana whakahaere o te moana, ā, ki a tātou te Māori. Kāre ā mātou kāmera e whakaae kia kuhu ki roto ki tēnei o ngā whare, ā, kua whā rā tēnei o ngā hui e whakahaeretia ana hei āpōpō te rangi whakamutunga. Hei tā Ngāi Te Rangi ki te kore e tutuki ka pakanga hoki rātou mō te mana ki ō rātou taha moana ki roto i te Kōti Teitei. Rāwhara Tāwhai Te Karere.